معزز المستمعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah Azza wa Jalla ze kessú duniyar mazé hawadis, iín hodún ibrot olla goré dé. Ér bútore dóro masalan, yáni kuffar ókkol loi musolman loi hámica, yáni bazabazi ó. E sunnatullah fil haya. Yáni kene musolman kamiyab ó, kene musolman hoçé, kene kafer ókkol kamiyab ó, kene kafer ókkol hoçé. Yián tobi'i. Yáni honikka zodi hoó dé óile musolman ókkol kiyólla, yáni masalan hoçé zargói, iyóttor mazé. Enor din yián sóiyi no diyé, hodúne hoó. Kafer ókkol, nasara ókkol, yá kiyólla hoó dé tará, yáni hár sizor mazé ziter, enor din nasara sóiyi hoó. Nasara ókkol yián istidlal goré. Yián golot, istidlal golot. Batil hoó dé yián batil, hók hoó dé yián hók. Yáni hók hoó dé yián hámica zita no foré. Batil hoó dé yián hámica hoçá no foré. Baz ottór mazé kamiyab ó, baz ottór mazé hoçé, yián tobi'i, lesh. Lianna Nobi sallallahu alaihi wasallamor, yáni zobanar mazé Allar nobi sahabar fúañti Allar dinor yián, yáni nocor goródde rodda, jonge Bodoror mazé kamiyab óiye. Jonge Uhodor mazé hoçé aiccé. Amotto yá bade jong areggwar mazé Allaye kamiyab goráiye, endilla. Mokka Córif mazé tará komzur accíl, Modina Córif mazé takot óiye, wa hakaza. Toi yiánor mazé buzá zadde ki, Allah Azza wa Jalla hoó dé, أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير. Maincé hoó, hoó dé, añára kiyólla hoçé giyé dé? Jonge Uhodor mazé zettó hoçé, sahaba ókkole hoó, añára kiyólla hoçé? Añára de, yáni, nobi fúañti asé, añára sahaba keram, Allar jihad goijjí. Allah Azza wa Jalla hoó dé yián tuáñrar zoriya óiye dé. قل هو من عند أنفسكم. Tuáñrar nofsor zoriya óiye dé. Kiyólla Allah Azza wa Jalla hoó dé, منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة. Tuáñra hoó dé Allar rastar mazé hoó dé tuáñra holla dito giyé dé, yáni lorai goitto giyé dé, ér uore hodún hoó dé Allar sar, ahérat sar, ar hodún duniyar lagiyé dé. Ér uore sahabar bútore hodún duniyar moksod, ar hodún ahérator moksod. Enole ítara ére guná goijjé, hodún duniya saiyé, ar hodún Nobi sallallahu alaihi wasallamor hotá no mane, Nobi sallallahu alaihi wasallame ziyán hoiyé yián no manonor zoriya hoçé giyé. Enole gunár zoriya musolman ókkol hoçé dé. Te enole hono ekkán zobanar mazé musolman ókkol zodi guná hom goillé, etaat beci goillé, Allah ar Allar Rosulor hotá beci manilé, ítara kamiyab óibo. Zodi ítara zodi guná beci goré, Allah ar Allar Rosulor hotá mana homi zagói dé óile, gunágar beci ói dé óile hoçé aibó. Lekin din yián borabor sóiyi. Kuffar ókkol batil. Toóle Allah Azza wa Jalla edún hoói bade Kuran Córif mazé kuffaror din batil buli hoiyé dé Allah, ítara jahannamot zaibo hoiyé dé. Te musolman ókkolottu din Islamor mazé komzuri ónnan zorurot no. Yáni añárar din yián sóiyi no falla, añárar din yián batil falla, yián dilor mazé anon yián golot. Te yiántu honnán hoódde báiyain, yáni yá doribar mazé, doribar mazé ehón zikká zikká musolman ókkole uár mazé haça hár, yar mazé mara hár, yar mazé musolmanore cára zar, uár mazé toziya gorá zar, kuffar ókkol ziyót zai ammá tará ehón galeb, tará ziyót zai ammá tará cánti, aram. Te enore kuffar ókkole keén buzé? Hoóde añárar Buddhist din ín, añárar Nasrani din ín, Yahudi din ín sóiyi. Allaye hoóde añárar hoóde sóiyi no óito buli kamiyab no goittó. Golot. Allah Azza wa Jalla hoóde, "سنستدرجهم من حيث لا يعلمون." Baz ottór mazé Allaye gunágar ókkolore bóle, kafer ókkolore, gunágar inore bóle, Allah Azza wa Jalla ki goré? Rosi kúla gorí de, rosi eri de. Tarare rosi eri de. Tarare gunár mazé aró beci gorí de, asan gorí de, kúla gorí de, mal dolot bekkín, cánti bekkín gorí de. Yáni mane hono Allah itarare de farat no, Allah bóle rosi kúla gorí de. Hoddúr zai farat sairé tui, tore moulot di de. Allah bóle inore sai táki de. Inore bail diya rasta sanat diya. Ahérote mottoke dóri bóli mazé, "وأملي لهم إن كيدي متين." Allah itarare fursot diyé, ar motto dóille ibár mazé eri diya nai. Hótom. Ene musolman ókkol ítarar sáza, tarár gunár zoriya din sóiyi diyétolla buli duniyar mazé tarár azab far, hári, maramari, duniyar mazé Allaye tarár azab de félar. Akérotor mazé Allaye maf gorí de félaibo. Yáto Allaye ére kessú sáza diyére musolmanor lóti zonnot, zodi iman sáte moijjé de buli. Toi yián óile bout dóilla ebar ókkol asé. Ebar ókkolor bútore, yani, ehón ebar honnán soledde, kuffar ókkole añárar musolman ókkolore zettí niki, yani, endilla añárare, yani, dinottú bicí dure giyé dekér, añára hoito sano giyé musolman ókkol dekér, musolmanor hono, yani, din loi soledde deká no zar, musolman ókkole tará ze mone hoó gorí, tará nize baze solar, kafer ókkole, kafere musolmanore solar diya. Musolmane kafer solar de no. Musolmane kafer solar de no. Kafere musolman solar de. Kafere musolmanore remote loi solar de, hukum gorer de. Ekene bái, soli óite, tel óite, dud óite, gari óite, mukaif óite, hóor óite bekkún kaferor decóttu aiyér. Añára lamba zokor de Japanor de, Indonesia, ekkán dec baade Japanor de, Thailand, Korea, Morea ttu aiyér de no. Tuáñra ze cocma finor, Kuran Córif forór de cocma finor, to hontú aiyér de Farans, Italia. Beci hom ere bolo de. Toi endilla bazu baade gari solar de bekkún ekkán Arob dece, musolman dece gari banai faijje de. Malaysia ekkán dece baade. Gari de banai no zane de. Gari de banai no fare de, bol nai de. Ar musolman dec ókkolottu edún tiya asé, ar ki duniyar mazé tuangor dec de musolman ókkolor dec. Tuangor duniyar mazé zin dec asé, bekkún musolman dec. Kiyólla duniyar zedún niki, yani, insanottu lage de siz ókkol asé, midim mazé bekkún musolman decor mazé asé. Kafer decor mazé, Europe mazé nai, in cuana dec in. In borok dec, borok de, thanda de, cuana in, kessú nai ere. Lekin musolman dec ókkolottu loi zar goi, hér ókkol loi zai, tará hín loi banai, musolmanore becer monga gorí are. Tará 1 tiya di loi zai are, kintu musolmanore 10 tiya di becer. Ar 9 tiya faida gorer, alhamdulillah. Musolmane gari banai no zane, jaház banai no zane, kessú banai no zane, bekkún. Hatta ar nummal finir de, nummal de made in Inglaterra, made in England, India ttu giya London ttu aiyé. India gari banai fare, yá mane Pakistan gari banai fare. Hono boitte Pakistan to dore uggwá atom bomb banai, kengori banai Allah zane. Iba fúrai félaiye musolman bekkún tomacá óiye, kafer agottú. Musolmane fúrai félaiye tomacá óiye. Ite kiyólla atom bomb banai, ar kiyólla banai, ite hótom gorí félaiye. Toi ene bái, kuffar ókkole añára ek goitte goitte añára sulur de behásula gorí félaiye. Matár de demak thík lari félaiye. Kene ekzonor sul kene beha mari di félaiye, kene ekzonor matá de gulgulla gorí félaiye, kene ekzonor matá de dubbar les gorí félaiye sulore, kene ekzonor giyare sulore gúrar les banai félaiye. Hoto dóilla, ekzonor kene sul matá iba giya asé de, doijjar mazé kiyara, kiyara banai félaiye. Yani añárar demak ibare tará hukum gorí félaiye, demak iba kessú no, musolman demak iba zodi sóiyi óito, matá ó sóiyi óito. Matá to sóiyi no diyan, sóbor demak no diyan. Cárt de kuare fina félar, fent no fini sar. Ar hoto fent finibi, añára tore lamba zoi finailam, lamba zoi no finis. Fent finailam, hoto jeans fent, ikka dikka tight mait, híin no finis, e cárt loi, añára cárt di, cárt fin, hoto din cárt di finis, hono osubida nai. Solibo to de, musolmane solibo, kiyólla bekkún tará gorot de. Akérote hobo din nan besi féla, Islamor din nan eri de féla. E zeén niki din Islam yián maincé endilla bout musolman ókkol dinottú sar goi. Dinottú eri de féla. Nobi sallallahu alaihi wasallam formar de, "لا تقوم الساعة حتى تلحق قبائل من أمتي بالمشركين وحتى تعبد فئام من أمتي الأوثان، وحتى يعبد فئام من أمتي الأوثان." Hóde kiyamot no óibo, jab tak hóde añár ummot ókkolottu beca beci manúic ókkol, kabail, kabail mane hándan ókkol, kabila, kabila ókkol, hóde musolmanor decóttu kaferor decór mazé tará zetodin foóñsi no zagói. Musolmanor dec eri kaferor decór mazé tará foóñsibo goi. Beca beci musolman ókkol, dhai dhai, kabila kabila kaferor decót zaibo goi, kafer loi mili zaibo goi. Ere táki zaibo goi, ar hoóde ar hodún añár ummotor mazé murti fuza goríbo. Subhanallah. Murti fuza goríbo. Musolman, kolma foijjé de, nomaz foredde, ítara murti fuza goríbo de. Ítara kafer ói zaibo de, kafer ói zaibo de. Tuáñra dekór bái, ehón musolman akser, musolman decóttu zargói de hoçé kafer decór mazé. Háite hoite basi zaile mottor kafer decór mazé zagói, ere hoóde ayaci, ere hoóde háite bála óite fare. Cúndor gorí hoóde, ere tái fare, ere honó sinta nai, ere dórai nai, marai nai, fiçai nai. Ziyán mone yián, háibi, loibi, ayaci goríbi, toóle cúndor gorí ere solaibo. Eén hoiyé zargói musolman. Musolman decór mazé musolman ókkol tái no fare, zodi maramari, haçahaçi, dóradóri, lagalagi, fitna bikkiri. Nobi sallallahu alaihi wasallam zeén hoiyé, etolla Nobi sallallahu alaihi wasallam, yani, subhanallah, hoóde, "بادروا بالأعمال سبعا، بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم." Tuáñra bála ham ókkol zoldi gorí goró, bála ham ókkol gali no goijjó. Azan diyé dua diyé nomaz fori felo. Ekkán bála ham dekko zoldi gorí gorí felo, gali no goijjó. Kuran foro fori felo, sodka goró gorí felo. Almuhim, honó ki hér dekko bála, Allah razi ó, sóiyi, yián gorí felo. Fissá no zaiyó, kiyólla illa fitna ókkol aiyér de, muúntu hoóde fitna, hoóde fitna, كقطع الليل المظلم. Rait hoóde gútguri rait zeto, rait andár zeto beci óibo, andár beci óibo, gútguri ói zaibo, kessú dehá no za. Hoóde fitna ókkol uggwá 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 añár ummotor dilla aibó de, maincé hók hán onnai óibo. Uggwá fitna ar uggwá fitnare zaba félaibo de. Eén óite óite fitnar uore fitna añár ummotor dilla ói zaibo goi, gunar uore guna ói zaibo goi, golotor uore golot foóñsibo goi, sóiyi ar no sinibo, golottún sóiyi bóta dibo. Golottún sóiyi bóta dibo, sóiyi golot ói zaibo goi tattú. Hoóde ki? Hoóde iye, يصبح رجل مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع رجل دينه بعرض من الدنيا قليل. Hoóde binne mumin bóli hásone kafer ói zaibo, hásone mumin bóli binne kafer ói zaibo. Dinore besi félai de kessú duniyar foicá lage de. Manúic bese de musolman, musolman ókkol. Kafer ókkol bese no, musolman bese de. Ar musolman ókkol hodún hoggwá foicá faile din besi félai. Nizor báiyore besi félaibo, nizor maare besi félaibo, nizor egana gucthí besi félaibo, tabbe boni zaiboi, jasus boni zaiboi, endilla, CID boni zaiboi, lagai de félaibo. Hono osubida nai, dinor de besi félaibo. Ar besi duwa foicá faile furai giyé, halas. Foicálla. Totokkón na ar musolman hotto dille, hotto dille firga. Endilla ói zaibo. Tolla fitna, fitnattú bason Allar dinor sóiyi de tákon Kuran wa hadis. Kuran Córif ot de hadis Córif ot de tákon. Salafe salihin. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam or torika sollide sahaba keram, tarattu sollide sahabe, tarar torika tabiin, tarattu loi aicce tabe tabiin, tarattu tabe, tabe tabiin, iya to, e torika in loiyóre muhaddisine kiram, fuqahaye kiram, in rusul rusul ajja, ahle sunnah wal jamaa ajja ma foóñsce kiyamot forzonto aibo. E torika loi dóri tákon. Subhanallah, fitnar bútore ki neille ya, hoto hoto maincé neille de hadis Córif no mane. Allahul musta'an. Ya, ek haza, net or maze, illa, akhbar giyar maze, television or maze deha za. Hoto añára Kuran Córif mani de, hoto añára hadis Córif no mani. Hoto añára Bukhari Córif no mani, direct hoto Muslim Córif no mani. Hoto Kuran Córif sóiyi de, hoto bekkún golot, bekkún hoto miyar zuar, bekkún hoto ahlul no gole, bekkún hoto duniyar wakil no gone, hoto endilla, hoto Allah, subhanallah. Te noile aijja binna hadis Córif no mane, sóiyi hadis Bukhari Córif endilla duniyar ummot musolman bekkúne sóiyi kitab buli hoiyé Allar Kuran bade Bukhari Córif ar Muslim Córif bade, en hoiyé de alem ulama bekkúne toslim gorí de, hín hoto bad de fela itara. Hailla bine hoddin bade hoto Kuran Córif bad de fela. Kuran Córif hotte manor bái. Kuran Córif de fela hobo. Assassin, rosi kúli fela de din Islamor. Din Islamor rosi de kúli fela de assassin. Kúli kúli, Nobi sallallahu alaihi wasallam hoiyé, "لتنقضن عرى الإسلام عروة عروة." Hote din Islamor hote rosi, rosi mani ahkam, masail, in hote ekkán ekkán hote maincé kúli felaibo, eri de felaibo. حتى لا يبقى من الإسلام شيء، hote din Islamor kessú no táibo, eri de felaibo de. حتى لا يدرى ما، ar uggwá hadis mazé, ar uggwá hadis mazé hote, لا يدرى ما صيام ولا صلاة، nomaz ki re hoó, ruza ki re, maincé hoói no fare, loi zaibo. Ar uggwá hadis mazé hote. Subhanallah. Bana ar uggwá hadis mazé hote bana nomaz zanibo de, nomaz ki hoó faribo de, ar kessú hoi no faribo. Ín rasta sinile zaibo de. Yá hoóde maincé nomás hoóde, hoóde fañs ottó fora no fore, tin ottó foille zaibo, en hoó. Hoóde Kuran Córif fañs ottó no hoó, en hoó. Hoddin baade engori engori hoóde uzu bana no foribo, en hoó. Baade hoóde gusól gora no foribo. Baade hoóde ekkán ekkán eri zaibo, fitna wallah. Baade hoóde zakat diya no foribo, baade sodka diya no foribo, engori engori fitna ói zaibo goi. Ehón net, jowwal, ein tin bekkún duniya gura ói giyé to, ar ehón alemor agottú de, addain na fonno ókkole beci mate. Addain foijjé de ine aró, telebicon or mazé, duc tuc inor mazé, WhatsApp, ikká tikká mazé ine aró beci fotuwa de, ine aró beci mate, ine to hotá beci, ine to eteraz beci. Alem ulama ókkole masail hodunor juwab dito to dora. Ítara hoitto sangori bála, beci buzze bála ói zaibo. Allahul musta'an. Dari rakón na niyan, ettór wajib, yián ehón ki ói giyé? Dari haçon na niyan ekkán firi ói giyé. Dari rakón wajib no hoi bála, cúd hon wajib, jaiz buli hoi bála, Allahul musta'an.